די פרשה פרשת קרח שטייט ויקהלו עליהם קרח את כל העדה, קרח האט צוזאמגענומען די גאנצע געמיינדע דארט און ער האט זיי entertained פאר א לאנגע צייט, רשי זאגט כל הלילה ההיא, יענע גאנצע נאכט איז ער געגאנגען ביי די שבטים און ער האט זיי איבערגערעדט זיי זאלן מיטהאלטן מיט אים. so ספרים הקדושים זענען busy, וואס איז די דיוק, וואס וויל דא רשי מרמז זיין דער כל הלילה? שטייט פון באבוב רב זכרונו לברכה רבי שלמה, שטייט אין זוהר הקדוש אז יעדע נאכט פאר א מענטש גייט שלאפן זאל ער מאכן א חשבון הנפש, וואס דארף איך fix ן, where did I do well, where did I mess up, וואס דארף איך fix ן, דאס איז די reason פארוואס מ'זאגט רבונו של עולם פאר קריאת שמע, א ענין פון חשבון הנפש, קוקן ווי די טאג איז אדורכגעגאנגען. קרח האט געוואוסט ער deal ט אפ מיט חשוב'ע אידן, ריש נון ראשי סנהדראות, 250 גרויסע רבנים, טאמער וועלן זיי אהיים גיין, גייען זיי לייענען קרישמע, זיי גייען לייענען קרישמע גייען זיי זיכער מאכן א חשבון הנפש, און זיי גייען זאגן, וואס הייסט, זיך קריגן מיט משה רבינו, וואס איז געווען מיין חשבון בכלל, how could I do such a thing, זיי גייען זיכער חרטה האבן, זיין גאנצע mission גייט ווערן צוברעקלט. ממילא איז ער געווען א חכם, האט ער זיי אויפגעהאלטן א גאנצע נאכט מיט אלע מיני שטותים, זיי זאלן נישט קענען מאכן קיין חשבון הנפש. ווייל דאס איז די טאקטיק פון די יצר הרע בכלל, ער ווייסט אז א מענטש האט אביסל ישוב הדעת, איז רוב זאכן וואס ער רעדט אים צו צו טון עט ער נישט טון, ער גייט fix ן mistakes וואס ער האט געמאכט, ער וועט נישט טון קיין עבירות, און ממילא איז ער משקיע משונה'דיגע כוחות, ער try ט וויפיל ער קען מ'זאל זיין busy, מ'זאל זיין busy א גאנצע טאג, א גאנצע נאכט, מ'זאל נישט האבן קיין ישוב הדעת, קען מען נישט מאכן קיין חשבון הנפש, אבער א ערליכע איד דארף וויסן, וואס איז מיין דזשאב יעצט, וואס דארף איך יעצט טון, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט, מען מאכט אזא חשבון הנפש, וועט מען זיין אפגעהיטן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.